pemindahan jenazah dari laki-laki ke bawah, guys. Basere te anakku siampoku, tae' nala tiangka' ki pada di tau dao. Dipalelemo, guys, rokko baba. Manasang kumijo mai dolo. Bisa disorong bang morokko. Sabayan yang kai itu. Sorong bang mi. Pori babi letena dolo tu lussu mani. Ba male pakia maka buru dako tu namane di ibong. Oh, rombongan. Parapan di loko padang, ya. Dapa-dapa, kurang patau jo boko. Angga babi dolo, yo. Kurang patau jo boko. Ya. Inde, inde, inde. Ulunna panusau, mana ulunna? Iyo, cocok itu. Sido, Pak, sido, Pak. Oh. Iyo, iyo, apa, Pak, ini? Oke. Oke, pemirsa, sudah di bawah ini. Kita akan spill-spill yang datang, guys. Dari sana kita dulu. Halo. Wah, mau makan bilang mo. Langsung sama kata. Oh. Apa tu si? Apa santo? Apa santo? Oh. Oke, bye. Kemana tu Sarita boleh nggak? Mau Sarita ri? Sarita mana boleh? Amang kamu ni, nah. Heh? Halo. Baru dimulai. Mai bara tau. Jadi teman makar-kar, ye, gitu sih, ini mai bara tu buat makar-kar, halo guys. Ini aku julak berarti kadang. Apa jong tu? Apa? Oh. Apa itu, Dek? Kertas mau dihambur nanti. Oh, mau makan bilang iko? Mau makan bilang mo? Oh, begitu memang mi. Wah, ini lagi kalau paling ganteng eh. Weh. Calon anak gantengnya andulan ini, guys, ya. Iya. Calon anak ganteng ini dari Andulan. Iya. Siaran langsung te, Mbe. Iya, ya kira itu mamela mare tiro bisa tiro inde te. Ya tu jadi kampe bidadi mana bisa ditiro. Ya kita langsung bisa ditiro. Iya. Siaran langsung itu. Iya, seperti itu mine. Kira-kira. Siaran langsung boleh te. Iya. Oh. Sulana bahasa itu. Bahasa itu. Bahasa itu. Eh, siapa? Iya. Tiro para tau, tiro tau to. Tau tiro i. Ama kongko mo tu kutiro tau tandemu. Jelas pa to. Tadu kamu. Kau kutiro. Nasenna lai pissan matana to no. Kutiro siapa di kak, patama nomor orang. Iyo, saba cera to. NSD. Solo kita kau leh. Kalau boleh. Apa lagi? Apa orang bagi? Apa toro senga itu, salah kalemu. Apa toro senga itu di sambolna. Tami si bato. Senga ada yang bato. Matoring ko pungecce. Sapu, sapu. Sapu, sapu. Toma toding pemirsa. Tidak. Toding. Toma toding, guys. Toma toding, guys. Maroa tongan, guys. Dibagi tallu dako' le. Tallu kimbagi dako' le. Aku mora rekenan ko. Tau. Ponno mo, guys, ponno mo keranjang. Alianor na es krim dako' le. Es krim ba maku le. Mina sangammu, mina sangammu. Ina. Mandi. Oh. Diben secara pribadi, weh. Iya, mau ketua. Sola ke? Sola ke? Weh, de, de, de. Kenna kodo kuina tondo, guys, kim tonde ko dibeng kiseng aku bodo ko to. Meraka kayak sido ka. Tasira kana. Bra. Am ka kai kantong na, mi pokoi dako. Oh, nete, wah, indi peco ganteng lu, benduka dikaten de kasian ne ma HP ba mulantang. Oh, den mora kaya. Sapa-sapa pemirsa dulu, bilang halo, guys. Halo, guys, bagaimana kabarnya? Bilang dulu bagaimana kabarnya. Wih, kayak orang Korea, guys, ya. Pas malah pulun jual solan bente lah. Makatali pia. Bilang halo, guys. Ganteng. Wih, ganteng lu tuh, dai. Iya, oke. Wih. Gantengnya. Siapa namamu, Kak? Siapa? Kis. Oh, Kis pale namanya ini, guys. De, de. Ganteng, nah. Cis. Kasih saya sepuh mulai. Baru ini begini bagaimana, taruh di mana ini? Oh, di sini. Dikasih semua itu. Iya, tapi maksudnya. Lemah ibadah mungkin. Berarti, weh, 50.000 tuh ada. Weh. Pakoyo kate ma'toding ngomo, coy. Pamadue de itu ma'toding. Iya tu ampoku lantanna, den sepuna. Iya meni sisinan di tama. Artinya tallu jo tu. Pademmo sepuna jo tu ampoku. Abo banggoku. Pamadue de, sabala ima ibadaki. Ma'toding mako pangasi. Sasabur pira ma'toding pangasi. 50 siaga. Nabudi nala. Kayak kabur, pemirsa, izin dulu buat lap sebentar. Pakai galuda, pakai galuda. Ah, oh, sudah jernih sekali, pemirsa. Pakai galuda dulu. Eh, jangan pakai ludah. Kotor itu. Ponno karanjanganna, guys. Weh. Bersama opanya, guys. Tallu ki lako lah. Satu, oh, apa ki? Satu, dua, tiga, empat. Oke. Iyo. Namanya bareng tuh. Mari'pi ma'kunu ta ma'ibadah pa. Tako'pa tu ma'tuding. Duka tu ampoku tu massule-sulena bala lu baba. Ma'dokko ko rupia. Padahal itu anak kami mipopadukku meloi. Viral pemirsa. Apa bergabung, Pak? Viral pemirsa. Apa? Anda jam start memang lah. Oke, komen-komen dulu, guys, ya. Kukua rapa, kukua rapa, aku namari kupisan no iya. Ini orang ganteng. Oh iya, orang ganteng itu memang. Oh, yang bicara juga orang ganteng. Ya, orang Shalom, selamat siang. Bapak, Ibu, saudara-saudara sidang penghiburan yang kekasih dalam Tuhan. Salama' sitammu sola nasang lan te ma'tangallo totemo. Pada-pada sipulungki' sola nasang menomba sitetena la umpalumpunni batang rabukna inde' ambe' ba'tu nene' tu pura dikaboro' sia mangka umpakaboro'iki'. Apa kukua tabe' lako kita sola nasang, situru' ka'no'koran sia passananta pantan simisa'-misa'ki', tae'ki' kupasalianna rinding kupaleko'na manangnga banua. Tabe' tatorro rapa' pa massola nasang, kubasampiki' inde' onnoran sara' la talingkai sola nasang, lan te sara' pa'kaburusan ma'tangnga allo totemo. Ma'pempissanna iamotu pembukaan, ma'penduanna iamotu ibadah kamenomban tu la napana'ta Majelis Gereja Toraja Jemaat Sa'dan Tiroan. Dalam hal ini, ibadah akan dipimpin oleh Bapak Pendeta Natal Sarapang, S.Th. bersama dengan Majelis Gereja. Yang kedua, yang ketiga, nanti penyerahan tanda kasih kebersamaan dari PWGT Jemaat Sa'dan Tiroan. yang keempat ialah ungkapan hati dari keluarga, dan yang kelima istirahat, dan yang keenam acara tondok. Kita akan melangkah ke acara kita yang kedua, yaitu ibadah. Lako sangayoka majelis gereja diben attu. Segenap rumpun keluarga dan sidang jemaat yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, mari kita siapkan hati kita untuk kita masuk dalam ibadah pemakaman orang tua kita terkasih. Secara berturut-turut dipersilakan vokal grup keluarga dan disambung oleh vokal grup cucu almarhum untuk menyampaikan kidung penghiburan di tengah-tengah kita pada siang hari ini. Wah, salama' melambi', bosku. Selamat siang, bosku. Siang. Siang mo pada te, guys. Sitammu maki sule. Oke, guys, vokal grup dari keluarga akan mendengarkan suara. Ya, vokal grup keluarga, semua anak cucu dipersilakan. Tapi sayang, semua telah tiada. Kau pergi bersama kesunyian. Bila ku ingat candamu, bila ku ingat jasamu, tetapi sayang, semua telah tiada. Ditelan rahang tanah ini. Ayah, aduh ayah, kau pergi tinggal kami bersaudara. Ayah, aduh ayah, kau pergi untuk selamanya. O Papa, umba susi kada bangmi le. Sangtaunmo kasera bulanna, tae' kibela rangi gamarammi. Masannang tonganmo komi tile. Mitandairaka Papa? Temponna maleka mitampe. Iatu katuoan kitontong kiolai. Apa tang susimo tonna dolona Papa. Makarollongmo tu banuanta. Tontong bangkomi kidaka. Mamalikan la urrangi kadammi. Mitandairaka Papa? Iake sitammuna tau, todo dikka uai matangku, belanna masannang dikka tu penaangku urrangi, saba' napokada bellong siakomi tau. Tumagina, belanna kukilalai kumua moraikan nataemokomi kisisolan. Apa tontong pole tu tau ungkilalaikomi, nakilalai bellong tongankomi. Kipatongan kumua, pissan attu anta sitammu sule. Napasitammu Puang Yesu lan katuoan malendeng, suruga tungka sanganna. Kalolikan to Puang, angki batta ullingkai te katuoan. Sisola indo' to mendadiangki, sia mintu' rapu tallangki. Anna matan penaangki, sisola passakkemi, o Puang. Masih terasa belaimu, masih terngiang suaramu, tetapi sayang, semua telah tiada. Terkoyak rahang kegelapan, terkenang kami cintamu, terbayang kami kasihmu. Tetapi sayang, semua telah tiada. Hanya namamu di hatiku. Ayah, aduh ayah, kau pergi. Untambeka. Iya, demikianlah pernyataan atau ungkapan duka cita yang dirasakan oleh keluarga melalui nyanyian yang telah dinyatakan di tengah-tengah kita pada siang hari ini. Mari Bapak Ibu serta saudara-saudara terkasih yang memungkinkan berdiri, saya persilakan kita untuk berdiri. Kita akan nyanyi dari nyanyian Kidung Jemaat 401, Makin Dekat Tuhan. Bersede kumare, Tante. Segenap rumpun keluarga dan sidang jemaat yang dikasihi Tuhan, kita meyakini dan kita percaya bahwa pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan, Pencipta langit dan bumi, yang tidak meninggalkan ciptaannya dan kasih setianya kekal selama-lamanya. Salam kasih dari Tuhan kita Yesus Kristus yang telah bangkit dari antara orang mati untuk seluruh rumpun keluarga yang berduka dan kita yang hadir pada saat ini. Terima kasih, silakan duduk. Bersama-sama kita akan menyatakan litani pengharapan kita dari Mazmur 23 ayatnya yang pertama sampai ayatnya yang keenam. Kita akan nyatakan secara berbalasan. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Ia membimbing aku ke air yang tenang. Ia menuntun aku di jalan yang benar. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, sebab Engkau besertaku. Engkau menyediakan hidangan bagiku. Engkau mengurapi kepalaku dengan minyak. Kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku, dan aku akan diam dalam rumah Tuhan. Amin. Gembala Baik bersuling nan merdu. Gembala Baik bersuling nan merdu, membimbing aku pada air tenang, dan membaringkan aku berteduh di padang rumput hijau berkenan. Oh gembalaku, ikut Tuhanku, membuat aku tentram hening, mengalir dalam sungai kasih-Ku, kuasa damai cerlang bening. Jalan mengkelam sekalipun, ku tidak takut pada seteru, sebab Gembala adalah teman dan Juru Selamat bagi diriku. Oh gembalaku, itu Tuhanku, membuat aku tentram hening, mengalir dalam sungai kasih-Ku, kuasa damai cerlang bening. Kita masuk dalam pemberitaan firman Tuhan. Mari Bapak Ibu serta saudara-saudara terkasih, kita satu dalam doa, mari kita berdoa. Kami meyakini ya Tuhan, bahwa keberadaan kami di tempat ini, itu semua oleh karena kuasa-Mu ya Tuhan, bersama-sama dengan segenap rumpun keluarga di tempat ini, dalam rangka ibadah pemakaman orang tua kami terkasih Nek Asril. Bapa yang di sorga, kami serahkan seluruh rangkaian acara kami pada siang hari ini, kiranya boleh terjadi seturut dengan kehendak-Mu ya Tuhan. Selanjutnya ya Tuhan, kami akan mendengarkan dan merenungkan firman-Mu yang akan Engkau beritakan melalui hamba-Mu Bapak Pendeta. Kiranya ya Tuhan, firman-Mu yang akan kami dengarkan dapat kami dengarkan dengan baik dan tertanam di dalam hati kami ya Tuhan, dan dapat menjadi penguatan dan pedoman dalam menjalani kehidupan kami sehari-hari. Berfirmanlah ya Tuhan, kami siap mendengarkan. Di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Segenap keluarga sidang pemakaman yang dikasihi Tuhan. Bagian Alkitab yang akan kita baca untuk kita renungkan bersama, ini sudah dibacakan waktu pembukaan dulu. Wahyu pasal 14 ayat 13. Wahyu pasal 14 ayat 13. Dan aku mendengar suara dari sorga berkata, "Tuliskan, berbahagialah orang-orang yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini." Sungguh, kata Roh, supaya mereka boleh beristirahat dari jerih lelah mereka, karena perbuatan mereka menyertai mereka. Kemudian dari surat Kolose pasal 3 ayat 5 sampai 17. Kolose pasal 3 ayatnya yang ke-5 sampai 17, manusia baru. Karena itu, matikanlah dalam dirimu segala sesuatu yang duniawi, yaitu percabulan, kenajisan, hawa nafsu, nafsu jahat, dan juga keserakahan yang sama dengan penyembahan berhala. Semuanya itu mendatangkan murka Allah atas orang-orang durhaka. Dahulu kamu juga melakukan hal-hal itu ketika kamu hidup di dalamnya. Tetapi sekarang, buanglah semuanya ini, yaitu marah, geram, kejahatan, fitnah, dan kata-kata kotor yang keluar dari mulutmu. Jangan lagi kamu saling mendustai, karena kamu telah menanggalkan manusia lama serta kelakuannya, dan telah mengenakan manusia baru yang terus-menerus diperbarui untuk memperoleh pengetahuan yang benar menurut gambar Khaliknya. Dalam hal ini, tiada lagi orang Yunani atau orang Yahudi, orang bersunat atau orang tak bersunat, orang barbar atau orang Skit, budak atau orang merdeka, tetapi Kristus adalah semua dan di dalam segala sesuatu. Karena itu, sebagai orang-orang pilihan Allah yang dikuduskan dan dikasihi-Nya, kenakanlah belas kasihan, kemurahan, kerendahan hati, kelemahlembutan, dan kesabaran. Sabarlah kamu seorang terhadap yang lain, dan ampunilah seorang akan yang lain apabila yang seorang menaruh dendam terhadap yang lain, sama seperti Tuhan telah mengampuni kamu, kamu berbuat jugalah demikian. Dan di atas semuanya ini, kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Hendak damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu, karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh, dan bersyukurlah. Hendaklah perkataan Kristus diam dengan segala kekayaannya di antara kamu, sehingga kamu dengan segala hikmat mengajar dan menegur seorang akan yang lain, dan sambil menyanyikan mazmur dan puji-pujian dan nyanyian rohani, kamu mengucap syukur kepada Allah di dalam hatimu. Dan segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukanlah semuanya itu dalam nama Tuhan Yesus, sambil mengucap syukur oleh Dia kepada Allah Bapa kita. Demikian firman Tuhan yang hadir di tengah-tengah kita, menutup seluruh rangkaian acara sehubungan dengan pemakaman orang tua kekasih kita, Ne Asril. Namun sebelum kita lebih jauh dan lanjut memahami apa sebenarnya yang Tuhan inginkan untuk kita lakukan dalam hidup karunia-Nya dalam segala hal, la umpatengkaki raka patirassangka, lalan raka kasimpuranta misa' sola misa'? Masih lama, guys. Ondongpi raka kasi langngan Puang Matua. Lagi fokus mai bareng nih Lembang, bosku. Di biar tu bisa diganggu. Tu jemaat Sa'dan Tiruan, Pong Helton. Di Puang. Nanti saya sampaikan kalau sudah selesai, bosku. Masih sementara ibadah ini. Ada yang mau menyanyi, bosku? Kita akan ke sana. Jangan ke mana-mana, guys. Persembahan lagu dari para majelis. Inilah Ia. Oh. Dako patu nomor, bosku. Hanya satu janji harapanku, ya janji Tuhanmu pegang teguh. Gunung pun beranjak, serta bukit-bukit pun bergoncang. Kasih Nda kupa kukirimangkomi nomorku, bosku. Sibuk pa te. Iya. Terbang jo MM Raja News. Di mana ya tempatnya? Bukan di sana? Di mana tempatnya? Di Belusu. Iya. Rencana Januari ada acara orang tua Sangkaropi. Oh, oke, bosku. Nanti kami kasih nomor WA, bosku. Segenap keluarga sidang pemakaman yang dikasihi Tuhan. Kalau mungkin ada pertanyaan bahwa apa yang berharga dalam hidup ini bagi saudara? Kemungkinan jawabannya akan beragam. Tantu situru' kita pa'tangngaranta, situru' kita tu diparalluianna, tu la takua mpebali iate tu keangga' lan katuoanku. Baik tu tau la'bi pakeangga' ianan, den tu tau la'bi pakeangga'i tu jona jabatan, kapa'dokkoan. Umbai den duka iatu tau la'bi keangga' sia napakeangga' tu jona kakinauan. Nina, ya, sempat disinggung di ratapan ba'tu bating tu naparampo anak ampona te Mantan Lembang. To Memboko. Andulan. Oh, iyo ka, bosku. Jadi, baru saya tahu itu, bosku. Banyak hal yang diungkapkan di situ. Panggawa kampeku sumirek tele, bosku, mi tiro tu. Dari hubungan mereka ketika Nek Asri ini masih hidup, entah seperti apa. Iti dai madoko tu panggawa, bosku. Tapi di situ tergambar. Karena jelas tongan lah. Itu dia di sana, guys. Dan oh, daya. Begitu mengharapkan suasana keadaan yang telah lalu itu untuk dihidupkan kembali atau dinikmati. Meskipun ditutup dengan tae' nasang, sudah tidak ada. Padahal, jangan lupa, cinta, kasih yang telah diwujudkan oleh Nek Asril bagi saudara-saudara sekalian, Mama Dili beserta dengan segenap saudara, bahkan cucu, itu tidak akan mati, tidak akan berakhir. Apalagi yang namanya jasa. Harta boleh habis, kekayaan boleh hilang. Oke guys, kita istirahat dulu. Tapi iatu tu tae' nala pa'de. Iatu kada to minaa nakua, gajah mati meninggalkan bambu. Gading le. Lalu harimau mati meninggalkan belangnya, dan manusia mati meninggalkan apa? Nama. Nama yang di dalamnya entahkah itu harum, Nama yang di dalamnya entahkah itu sudah terpatri dengan baik dan berharga bagi orang lain. Ba'tu sangraka tu natuna tau. Nakua iaraka dikka' tu na ianna susito susito. Poko biasa ka tu kuranginna. Takokoto pada nasang tu tau ke ka'tuang ini di bulu. Takoto melo nasang. Tae'mora tu biasanna tu kadakena. Nah, kemudian hal yang lain. Tadi sempat didoakan, ini harapan batin. Kumua tontong komi kipangandoan, denno upa' mitarimai, mipa'dokko meloi. Itu tidak ada lagi pengaruhnya. Kalvinis itu tidak menerima yang seperti itu. Iate Ne' Asri, to matuanta sola nasang. Mangkamo ia umpakeangga' katuoanna. Saya dengar-dengar katanya sekitar 32 tahun mengabdi. Baik itu sebagai abdi negara selaku guru, juga selaku majelis gereja. Mbai atau pissan to male pe dulu iya bagian Tanete rekke Batang Pali mungkin, atau pokoknya pelayanan mereka masih luas dan pada saat itu mungkin tenaga untuk pemberitaan firman itu terbatas dan itu telah dilakoni oleh Ne' Asril. Dadi, ia tapasiumpu'i te kadanna Puang. Kumua, berbahagialah orang-orang mati yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini, supaya mereka boleh beristirahat dari jerih lelah mereka, karena segala perbuatan mereka menyertai mereka. Mintu' tu napogau' na undi unturu'i. Yang angka 12 nakua, yang penting di sini ialah ketekunan orang-orang kudus. Siapakah orang-orang kudus itu? Yang menuruti perintah Allah dan iman kepada Yesus. Orang-orang inilah yang berhak menerima janji Allah. Lalu kita lihat surat Paulus tadi kepada jemaat di Kolose. Pakilalanna Rasul dalam hal ini adalah manusia baru. Manusia baru yang seperti apakah itu? Manusia baru yang betul-betul membarui hidupnya. Tadi sudah sangat jelas manusia lama itu seperti apa. Manusia yang selalu melakukan dan menuruti keinginan dagingnya. Ia lan tangnga'na ia napogau'. Tetapi manusia baru adalah manusia yang dituntun oleh Roh Kudus. Manusia yang hidupnya diwarnai dengan kasih. Kasih yang seperti apa? Hendaklah kasih itu jangan pura-pura. Bai den duka pada itu pa'kaboro' oleh. Apa ke pura-pura to? Tae' na tonganna le. Roma pasal 12 ayat 9 dan seterusnya. Jauhilah yang jahat dan lakukanlah yang baik. Hendaklah kamu saling mengasihi sebagai saudara dan saling mendahului dalam memberi hormat. Janganlah hendaknya kerajinan kendor, biarlah rohmu menyala-nyala, dan layanilah Tuhan, dan seterusnya. Inilah ciri dari manusia baru. Dan berbahagialah kita sebagai manusia baru, manusia yang diberi jaminan, mewarisi jaminan itu, yang itu sebenarnya yang paling berharga. Ia tadi kutana apa menurut kiangkaan? Kusanga na sepakat nasang ki kumua katuoan le hidup. Untuk apa harta berlimpah? Na tae' tanikmati. Untuk apa ranjang yang mewah ketika kita di atasnya tidak bisa tidur nyenyak? Untuk apa rumah mewah sementara di dalamnya tidak ada ketenangan, tidak ada kedamaian? Itu berarti bahwa yang paling berharga adalah sebenarnya hidup. Hidup seperti apa itu? Nah, ini yang Tuhan mau katakan kepada kita. Kumua pakeangga' tu katuoammu, ullendui kasiumpurammu, misa' sola misa'. La kamu raka to massiulu' situru' rara buku, la kapassiuluran, la karangan kombongan lan Puang. Ma'iringanna umba nakua tu kasiumpurammi langngan Puang Matua. Bagaimana relasi saya, relasi saudara-saudara dengan Tuhan? Ianna lan mai Yohanes 15. Lendu' ia keangga' taliu te. Nasangaki' Puang Yesu sanga manena. Kamu adalah sahabatku jikalau kamu berbuat apa yang kuperintahkan kepadamu. Aku tidak menyebut kamu lagi hamba, sebab hamba tidak tahu apa yang diperbuat oleh tuannya. Tetapi aku menyebut kamu sahabat, karena aku telah memberitahukan kepada kamu segala sesuatu yang telah kudengar dari Bapa. Tae' kutandai, tae' kuissananni kumua iate Ne' Asril mangka tonganmoraka umpakeangga' katuoanna situru' te kada maserona Puang, bisara makaraengna. Anu, Bos, Ayu Pademme, iyo, tang diamu ki, Bosku. Kamu tu anak-anak bati'na. Tu umpoissanan itu ianna to. Tapi natampeammo kopi. Saya bisa bayangkan tadi. Jadi, kuala lammai penanian bahasa ina. Bating mina. Kumua inang keangga' tere, to matua jawab. Dan itu dia sudah nikmati. Da'mo to kuai la sule pakomi. Masih ada Ne' Asril. Denpa te to bene. Ia to tu la minii pakeangga' tu kasiumpurammi. Makanya, ia tonna den ma'papa, ini yang pertama-tama sebenarnya. Sebelum semua dilakukan. Dolo jomai mintu'na dipatengka te patirassangka dikuana lumingka marampa', nakeangga' jo olona Puang, iamoto taseroi tu kadakena. Mororika na la tang den tu kapatang palambiran, tapi umba nakua tu katang palambiran iato, tapa'dokkoi melo, tasipa'kadai meloi. Dadi, den to songallo, kutiro tae' kutandai kumua apa raya, banna nasusira to. Meku Dikutanana' tong allo kukua, umba nakua, kutanai simisa'-misa' komi, semuanya aman. Lalu tiba-tiba tidak aman. Dolo jomai diangkaran te batang rabu. Sekali lagi bahwa masih ada ibunda terkasih. Wujudkanlah cinta kasih kalian itu, kebersamaan dan kekeluargaan kalian itu. Karena iatu senga'-senga'na la umpasisala komi. Na matana te tomatuammi. Tomatuanta sola nasang. Tae' menalarangi te ne asli to mane. Iamira te injo'ta. Dadi, tae' kulampakalan do bangi te, la kutampakki to kumua. Ianna lan mai Pa'pudian 116 angka 15 bai tampusian kita de to. Nappala' mate berharga di mata Tuhan, kematian semua orang yang dikasihinya. Siapakah yang dikasihinya? Pastinya yang mengasihi Tuhan. Dan saya bisa mengambil kesimpulan bahwa itu sudah dilakukan oleh Nek Asril dengan memberi diri untuk melayani jemaat Tuhan. Iate kita na tuo pa, tuo napa. Lako Mama Didi sisola anak adi-adinna, sisola mintu' anak ampo. Tontong komi umpakiangka'i tu jona katuoammi, kasimpurammi, misa' sola misa'. Na tontong duka te tomatuanta, injo'mi, injo'ta, parannu masannang untiroi tu jona kasimpurammi misa' sola misa'. Puang Penaa Masallo' ommora tu la umpabatta'komi, umpabatta'ki massola nasang, la umpakeangga'i jona te katuoanta, la umpomana'i tu jona katuoanna bagiakki Puang Matua. Amin. Mari kita masuk dalam saat teduh. Selama kita masih hidup, kita tidak lepas dari pergumulan. Begitu banyak pergumulan hidup yang harus kita hadapi. Tetapi dengan keyakinan bahwa Yesus adalah gembala baik, Yesus yang akan membimbing kita, membaringkan kita di tempat yang tenteram, itu akan terwujud dalam kehidupan kita. Dan Roh Kudus senantiasa menolong kita, menguatkan kita sekalian. Amin. Mari saya jemput Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian berdiri. Kita ikrarkan pengakuan iman kita berdasarkan ke-12 pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Tiba saatnya kita akan memberikan tanda ungkapan syukur kita melalui pundi persembahan. Dengarkan nats persembahan dari kitab 1 Tawarikh 29 ayatnya yang 14b. Sebab daripadamulah segala-galanya dan dari tanganmu sendirilah persembahan yang kami berikan kepadamu. Kita memuji Tuhan dari NKB 211, Pakailah Waktu Anugerah Tuhanmu. Berturut-turut diberi kesempatan kepada jemaat Maranatha Papararukan, disambung solo cucu dari almarhum untuk menyampaikan kidung penghiburan di tengah-tengah kita. Oh, bos, den tu parokko salama'. Pong Helton. Salama' de. Kamera belok, kamera belakang. Dia udah hitung buta, kan, kamera belakang. So tu kita jangan kamera. Cari iPhone. Mangkamo kukua parokko salama' lako Ne' Lembang, Pong Helton. Mangkamo kukua, bosku. Wah, masolo iki, guys. Kita lihat apa yang terjadi. Mangkaruntunganmu. Te ongan banuangki. Mitampeanmo male. Kamu to kikaboroi. Malemokomi memboto. Semangat iko Papa Hamdullah. Semangat Papa Hamdullah. Tumarantan matangki. Kamu itu rapu talangi. Sitongan tuaraki. Untingayoi batang rabukmi. Rita bannang dipenangki. Belanna kamaleanmi. Padik sia ia tau, nala susi radika, padiki. Napatama limbu tonganmokan kamapadiran, kamaparrisan. Apa mora dikatu la kipogau' te kamirapummi. Malillin tonganmo pentiroki. Belanna kamaleanmi. Pasti talia mate meto guys, kapanasan menala. Taba mate makada pasti noni tambuk nasi itu aja tu. Tadi adu ku kapala. Tuarantan wai matangki. Kami mintu' rantaulanni. Dosso tongan tuaraki. Untingayoi batang rabukmi. Rita bannang dipenangki. Belanna kamaleanmi. Padik sia ia tau, nala susi radika, padiki. Napatama limbu tonganmokan kamapadiran, kamaparrisan. Apa mora dikatu la kipogau' te kamirapummi. Malillin tonganmo pentiroki. Belanna kamaleanmi. Mantap, suara ibu. Iya, iya to. Bating, takkiranummu, mangkamo dipebali lan padanmu manena. Kumua apa mora tu la mipogau'. Tontongkomi sipakaboro' siangkaran, pakeangka'i tu katuoammi. Ta massambayang. Sisola inde' torro to matuangki, injoki jo to balu. Sisola mintu' anak ambo'na, kima'kurre sumanga' mati' olo mala'bi'mi, o Puang, kapelomban lan te katampa lambirangki. Sia tu marassan urrampoikanni. Belanna kisanda tonganni tu jona mamasemi, pakaboro'mi urrondongkanni, nattakanni, umpatengka mintu' pati rassangkana inde' to matuangki landa' selako attu totemo. kiolai belanna mipassakke tu taummi. Sia mintu' unnalanna katana. Torroan minjo pekamberan to ma'parenta makalima'na te majelis gereja. Tu mangka bang unnala katana lan te sara'. Iyo, makarorong kirangi le. Lalona raka mai Tallunglipu. La daena mai Pa'pararukan, lende'na te, o Puang, mamasekomi mipassakke tu mintu'-mintu'na to. Ondong piraka lako te tomatuangki injo to Palu. Moiraka nalamo kamatuan batang kale. Apa natontongkani ma'rannuan mati' olo mala'bi'mi. Ke ma'din nasituru' pangilorammi naolai sia nalolangi te katua mikamasean siapi sisola kabattaran. Ondong piraka natontong matoto' tu diona kapatongananna mati' olo mala'bi'mi. Temi lako te mintu' anak ampona. Tontongkomi umpassakke, o Puang, lan pantan-pantan passanan sia tananan dapo'na. Denno upa' anna tontong duka umpakeangga'i tu diona katuoanna, unturu'i tu diona pa'tuladanan mangka napa'tuladanan te taummi. Makalima'na bisarammi lan mai sura' madatummi. Natontong umpakeangga'i, o Puang, la umpomana'i tu diona katuoan mikamaseangkanni massola nasangkan. O Puang Kapenombangki, kikanassai duka kumua la umpatengkai diona mintu' tu mangkanna kiangkaran, buda tu katampalambiranki. Buda tu kipogau'na tu tang situru'na lalan pa'poraiammi. Mamasekomi, o Puang, mipagarri'kanni. Mitontongo urrondongkanni, umpassakkekanni, umpatarru'i diona te la kiangkaranna, selangnga ma'kalolokanna. Belanna ba'tu pira-pira pa tu la kiangkaranna te tu totemo. Kisorong ponno tu iannato, o Puang, tama lima kuasa kaboro'mi kumua nadadi situru' pa'poraiammi. O Puang Kapenombangki, buda tu rannungki apa mintu' to kisorong tama lima kuasa kaboro'mi kumua anna kamu moro sundunni. Belanna tangia pa'poraiangki tu dadi sangadinna pa'poraiammi kamu. Iamote, o Puang, tu pangandoki. Pebalimokanni sia sundunni, belanna tangia pa'poraiangki tu dadi sangadinna pa'poraiammi kamu. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, kirampo soronganni te mintu' katuoangki. Puang tu tontong duka unnada'ikanni massambayang susitu nakua, Ombe'ki dao suruga, kipalaku dipakala'bi' tu sangammi, anna patara tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami pagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da milorangkan diroso sangadinna rinding pala'kan, da narandangkan deata buntu. Belanna kamu tu nampi parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Sambil berdiri, dengarkanlah petunjuk hidup baru. Karenanya, jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Kita pikir itu. Tidak usah lagi kita takut, tidak usah lagi kita cemas, karena Allah beserta kita, Allah memelihara kita, bahkan sejahtera. Amin. La tabaen adong te pangakuan kapatongananna misa' taunna Puang, iamotu Ayub. Iamotu maikomi ta bendan. Iate kamu siulu'ku, mintu' bati'na te Asril, iami pakulle sia bendan dete, maikomi ta bendan. Ta badongi te tomatuanta dolo jomai lai pasule lako tampa rapa'na situru' kapatongananta. To kumua Puang ia mangka umpa'benganni, Puang duka ia unnalai taunna. Puang mangka umpa'benganni, Puang mangka unnalai sule, Puang mangka umpa'benganni, Puang mangka unnalai sule. Kaporaianna tu dadi lako te taunna. Nakamasei te nene' lan moya limanna. Puang mangka umpa'benganni, Puang mangka unnalai sule, Puang mangka umpa'benganni, Puang mangka unnalai sule. Puang la tontong rondongki lan mintu' a'ganta. Lan te tarampak maduseng sanganna dipudi. Puang mangka umpa'benganni, Puang mangka unnalai sule. Puang mangka umpa'benganni. Ia mangka umpa'benganni, Puang duka ia mangka unnalai sule, moiraka natampangki pa'di', tapa la tontong la tananan ara massola nasang kumua Puang duka ia la tontong la urrondongki lan mintu' a'ganta. Hah? Kasih. Ayo, kita anton. Terus masih duka, Bu. Masih duka. 1.30. Bendok. Entahlah apa ta. Tapi sama aku lagi satu lagi ke toko kiri. Kita sum-sum dulu, guys. Kita perjelas dulu yang sebelah sana, guys, ya. Oh, coba, coba. Tahan, Jun. Jam 2, guys, belum pergi makan, guys. Iya, guys, ya, belum pergi. Sering juga, ada sini juga. Sebelah sini juga tuh. Kan kelihatannya dari ke situ. Ya, Martinus tuh di Palawa. Cantik. Terus. Iya, bosku, makarorong kirangi, le. Ah, satu, Kak. Ada penampakan cewek cantik, guys. Banyak cewek-cewek, guys. Spill, spill. Lakuan mau gitu. Ini bosku yang dari tadi dicari. Ah, orang gantengnya Andulan, guys. Nakua Filipi Ibu Lembang koni injo dari Papua ada yang nonton. Oh, salama' di Papua jo. Itu para salama' jo mai. Pong Hilton ini raksan te. Iya. Oh, iya. Salam balik lah. Oh, salam balik katanya. Ganteng itu, guys. Iyo, iamoto tu tonnoran kamenemban pa'pakatana sipetena pa'kaburusanna inde ambe'. Tu mangka nasoyan Majelis Gereja Toraja Jemaat Sa'dan Tiroan, dalam hal ini Bapak Pendeta Natal Sarapang, S.Th. Atasnya kami ucapkan terima kasih, sekiranya Tuhan senantiasa memberkati dalam pelayanan dan keluarga. Kita akan melangkah ke susunan acara kita yang selanjutnya, yaitu penyerahan tanda kasih dari Persekutuan Wanita Gereja Toraja Jemaat Sa'dan Tiroan yang akan diserahkan oleh salah satu pengurus PWGT. Dengan kasih kami silakan. Kayaknya iya toh. Tabe' lako kita sola nasang. La'birka kita tu rampo tongkon lan te lu ba'ba manusen lan te ma'tangngallo totemo. Belanna taku tasa'bu sini-sini sai lako kita sola nasang, kukua bangmi tabe' lako kita sola nasang. Lan te jemaat Sa'dan Tiroan, bendanna ndete wakili misa' injo-injo, lan te jemaat Sa'dan Tiroan. Oke, bosku, nanti dikasih, bosku. Nanti Pong Helto nanti kami kasih. Lako tomatuangki Nenek Asril, kikua lako kita sola nasang tu indo-indo. Parampokan sullean maleki lako tomatuanta Nenek Asril. Khususnya lako Nenek Asril PWGT. Kikua iatu kami mintu' PWGT mua mamali'kanni lako te tomatuangki. Iamoto io den tu kasiturusangki, kasiturusanta PWGT jemaat Sa'dan Tiroan. Kikua lako tomatuanta, tomatuangki, da mitiro jomai issinna, apa la mitiro jomai kasiturusangki, ba'tu kasiturusanta kita sola nasang PWGT jemaat Sa'dan Tiroan. Kua lako tomatuangki ba'tu mewakili keluarga Nenek Asril, maleko mai ammi tarimai te jona kasiturusanta. Den upa' na mintu'na to, disorong lako Puang Matua, na Puang Matua tontong rondongki sola nasang, den upa' na apa la disiturui, manassa la dikuna lako kita sola nasang. Halo. Ibu Santi, kembali lagi bersama Ibu Santi, guys. Salam dari Ibu Santi sejagat raya. Salam baik untuk semua. Anjay. Ada uang besar kah? Tidak ada, bosku, uang kecil ji banyak. Uang kecil juga boleh juga, uang kecil. Mau ki kasih, Kak? Oke, kasih. Oh. Penyerahan tanda kasih kebersamaan dari semua ibu-ibu di Jemaat Sa'dan Tiroan. Sekiranya senantiasa diberkati oleh Tuhan. Kita akan melangkah ke susunan acara kita yang selanjutnya, yaitu ungkapan hati dari keluarga. Tabe' lako ambe' raka, injo' raka tu la uwakili, la bendan la umpokada inde kada sullean mali', attu disorong lako kalena. Oh iya. Den penyampaian injo mai samping nakua Nenek Rapa kade'. Iyo, tabe' ambe'. Attu disorong. Oke guys, kita akhiri dulu guys, nanti lagi baru disambung.